Unboxing time teman-teman. Jadi kali ini itu unboxing penggaris pola untuk menjahit teman-teman. Apa itu penggaris pola? Penggaris pola adalah alat jahit yang penting sekali untuk membantu dalam proses pembuatan pola yang akurat sebelum tentunya pemotongan bahan, sebelum proses selanjutnya yaitu menjahit teman-teman. Jadi ini dalam satu paket itu terdiri dari 7 buah penggaris teman-teman, dan itu pastinya fungsinya berbeda satu sama lain. Yuk samaan.